Багъалы жамауат, къарындашла, бюгюн айтырыкъ сёзюбюз да иги тынгылап, иги ангыларгъа керекбиз. Къуру кесибиз ангылап къойгъан угъай, юйлерибизге баргъан заманда юйлерибизде да жетдирирча, ангылатырча. Нек дегенде, сёз сизни юсюгюзден тюйюлдю. Алай, къызым, санга айтама, келиним, сен эшит деген хапарды. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Аллаху Субханаху Тааля айтады: муъмин эркек уруула бла муъмин тиширыула бирлери бирлерине нёгердиле, таянчакъдыла, билекдиле, ахшылыкъгъа чакъыралла, аманлыкъдан тыялла, дейди. Аллаху Субханаху Тааля эркек урууланы да, тиширыуланы да ахшылыкъгъа чакъырыуда, аманлыкъдан тыюуда тенг этгенине юлгю келтиргенлигимди. Эркек уруу да, тиширыу да шериатда, Аллаху Субханаху Тааляны буйрукъларында тенгдиле. Аллаху Субханаху Тааля кёп жерде эркек урууну да, тиширыуну да бирге салып, шериатны хукмуларын бирге толтурургъа керек болгъанлары, ол барысы да экилерине да айтылыннганын кёп жерде айтады. Сёзюбюз тиширыуланы юсюнден барлыкъды. Тиширыуланы юсюнден биз хутбада болсун, дерсде болсун, кёп айтабыз. Бир-бирде аллай бир кёп айтып иебиз, тиширыула тынгыласала, эшитселе, къуру бизге илиннгенлейине, къуру бизни юсюбюзден айтханлайына, къуру бизге жюклегенлейине турасыз, эркек урууланы юслеринден а айтмайсыз, эркек урууланы борчларын а айтмайсыз, дейди. Бюгюн да эркек урууланы юсюнден айтмайма, тиширыуланы юсюнден айтама. Аны да кесини себеби барды. Себеби уа тиширыуланы шериатда, Аллаху Субханаху Тааляны дининде къаллай уллу магъаналы жер болгъанларынданды. Тиширыуланы юсюнден кёп айтханыбызны себеби да олду. Тиширыуну сыртына кёп зат жюкленеди, динде да, шериатда да, жамауатны аллында, умметни аллында тиширыуну борчу да, къыйыны да уллуду, кёпдю. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, аны кезиуюнден башлап, аны юй-бийчелери болсун, асхабланы юй-бийчелери болсун, тиширыуланы жашауда къаллай жумушла бардыргъанларын эшите, биз ангылагъан этебиз тиширыула къаллай жерде тургъанларын. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юй-бийчеси Хадиджа, къурейшлени ичинде эм бай тиширыуладан бири, къолунда къыйрыуанлары болгъан, эркек урууланы ишге алып, сатыу-алыу жумушларын бардыргъан. Дагъыда ол байлыгъы бла келип, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа юй-бийче болуп, аны жумушуна къарагъаны, кесини сыйын да, намысын да, мюлкюн да файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны аллына тёкгени. Андан ызындан келген юй-бийчелери Айша, файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны Хадиджадан сора эм сюйген юй-бийчеси. Абу Бакрны къызы. Илмусу бла кёп эркек урууланы, кёп асхаблагъа фатуала берген, дерсле берген. Асхабла файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ауушхандан сора кёп соруулада келип Айшагъа сорай эдиле. Айшадан фатуа ала эдиле. Айша алагъа дерсле бере эди. Аланы терсликлерин кёрсе, тюзетген эте эди. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, ма былай эди, былай этмей эди, былай эте эди деп, эркек уруула бла ёчешген да эте эди, даулашхан да эте эди динни сорууларында. Имам Зухри айтады: дунияны тиширыуларыны илмуларын бир жанына салсанг, Айшаны илмусун бир жанына салсанг, Айшаныкъы хорларыкъды, аудурукъду, дейди. Аллай илмусу болгъанды Айшаны. Айша, Аллах анга разы болсун, ауушхандан сора, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны башха юй бийчеси Умму Салама, энди битеу ауушханларындан сора эм кёп жашагъан Умму Салама болгъанды. Айшадан сора Умму Салама фатуала берген да, эркек урулагъа юйретген да ол болуп тургъанды. Аны ючюн хадиследе Айша бла Умму Саламадан келген хадисле тиширыуладан бек кёпдюле. Нек дегенде, ол ахыр кезиуде битеу юй бийчелери Файгъамбарны ауушхандан сора Умму Салама къалгъанда, къуру анга сорай элле, къуру анга бара элле. Аны ючюн Умму Саламадан келген хадисле кёпдюле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хиджра этгинчиге дери бир тиширыу динге киреди. Шифа бинт Абдулла аль-Адавия аль-Къурейшия. Тюз аты Лейла, алай Шифа деген ат бла белгили эди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бла бирге къазауатлагъа къатыша эди. Къазауатлада жаралы болгъанлагъа дарман этип, алагъа къарагъанладан эди. Къазауат болмагъандан сора да, Мединада тургъан кезиуде асхабла дарман излеп, дарман этдирирге, аурууларына къаратыргъа, сорургъа Шифаны юйюне бара элле. Андан сорай элле. Омар, Аллах анга разы болсун, халиф болгъан заманда исламны тарихинде, энди бизге, тиширыулагъа, бусурманла, ислам былай артда туталла, эркинликлерин бермейле деп, тамгъа атаргъа кюрешелле. Омар Шифагъа Мединаны базарында сатыу-алыу жумушланы къарагъан, оноу этген, орталарында къаугъала, тарт-соз болсала, ахча сатыу-алыу жумуш бла орталарын Шифа айырта эди. Шифаны къады этип салгъан кибик эди. Шёндюгю сёз бла айтхан заманда, ол ахча бла, мюлк бла, финансла бла кюрешген министр кибик алай эди Омарны заманында. Ол а тиширыу башы бла. Нек дегенде, Къурейш тиширыуланы ичинде жаза билген, окъуй билген эм биринчи тиширыуладан бири ол эди. Аны ючюн, ангылагъаны ючюн, билгени ючюн, айтылыннганны ол сагъатлай алып къойгъаны ючюн Омар аллай бийик даражагъа кётюрюп, оноу этдиртгенди базарда. Алимле алай айталла: жамауатны, халкъны халине къараргъа сюе эсенг, халин ангыларгъа сюе эсенг, дейди, тиширыуланы халлерине къара, дейди. Тиширыуланы халлери къалай эсе да, халкъны хали да алайды, дейди. Тиширыула тюз баргъан, дин тутхан, Аллаху Таалагъа къул болгъан тиширыула эселе, сыйны, намысны бек сакълагъан, жамауат да, халкъ да аны кибикди. Тиширыула терсине тайгъан, аманлыкъны ызындан къуугъан, женгил кеслерин жюрютгенле эселе, халкъ да аны кибикди, дейди. Эркек урууланы бу сёзден эшитген заманда былай дыгъыл этерге да боллукъду. Эркек уруула уа къайда деп. Ол тиширыуланы тиширыула этген эркек уруулалла. Эркек уруула эркек уруула болгъан заманда тиширыула да аллайла болалла. Тиширыулары ол тюзлюк жолда тургъан къадарда ёсюп келген тёлю да, жаш тёлю да ол тиширыуланы къолларында ёселле, аналаны къолларында ёселле. Анала берелле динлерин да, къылыкъларын да, жашаугъа кёз къарамларын да анала берелле. Аны ючюн алимлени сёзлери: эркек уруу бузулса, кеси кесине бузулады, тиширыу бузулса, уммет бузулады, дейди. Нек дегенде, тиширыу ол анады. Тёлюню ёсдюрген олду. Аны ючюн тиширыуланы айтып тургъаныбыз, тиширыуладан излеп тургъаныбызны себеби да олду. Нек дегенде, бизни умметибизни, халкъыбызны тюз жолда барырыны себеби ол тиширыуларыбызны тюз жолда баргъаныды. Аны ючюн тиширыулагъа аллай уллу эсни андан бурабыз. Тиширыуларыбыз тарихде къайсы уллу дейик, чынтты, аты айтылыннган эркек урууну айтсанг да, Барысыны да сыртында не юй бийчеси, не да анасы сюелгенди. Сёз ючюн, имам Шафиини имам Шафии этген кимди? Аты айтылыннган алим адам. Тёрт имамдан бири. Фикъхде да, хадисде да аты айтылыннган, сёзюне тынгыланнган имам ким этгенди? Анасы этгенди. Анасы салгъанды ол жолгъа, анасы бардыргъанды. Анасыны юсюнден тарихде аллай затчыкъ барды. Имам Шафиини анасы башха тиширыу бла бирге бир къадыйлик жумушда шагъатлыкъ этелле. Энди шериатда эки эркек уруу, не да бир эркек уруу бла эки тиширыу болургъа керекди. Ол эки тиширыуну имам Шафиини анасы бла дагъыда бир тиширыу эди. Сора къадый ол болгъан жумушну юсюнден былагъа соруу этеме деген заманда, экисин бир-бирден айырып, экисине да энчи соруу этерге умут этгенди. Сора имам Шафиини анасы айтханды: «Къадыйге алай этерге эркинлигинг жокъду», — дегенди. Нек? Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады, дейди: «Бир эркек уруу не да эки тиширыу бири-бирине эсгертирча, — дейди, — тиширыула, биз экибиз да бирге турургъа керекбиз. Бир-бирибизге эсгертирге керекбиз. Аллахны буйругъу олду», — деп, къадый аузун жабып, «Тюзсе», — деп, экисине бирге соруу этди, дейди. Илмусу болгъан, тюзлюкню айта билген тиширыу, ол ёсдюргенди имам Шафиини уллу алим этип. Аны ючюн тиширыуларыбыз, ала тамблагъы ёсюп келген ахшы тёлюбюзню аналарылла. Аны ючюн ол тиширыуланы сыйлары да, намыслары да, динлери да, Аллаху Тааля буюргъан жолда жюрюгенлерини уллулугъу да, магъанасы да аны ючюндю. Эркек уруула, хау, эркек урууну барды жумушу, эркек урууну барды борчлары, эркек уруула юсюнден айтырбыз. Алай эркек урууну сёзю, эркек урууну юсюнден хапар тиширыунукъуча магъаналы тюйюлдю да, тиширыуну биз андан кёп айтабыз. Эркек урууну да кесини жумушу барды, кесини жери барды. Эркек уруу эркек уруу болмагъаны ючюн тиширыу да тиширыу андан болмайды. Алай эркек уруу болмай къалса да, тиширыу болса, тюз жолда, умметибиз терсине таярыкъ тюйюлдю, умметибизни тамблагъы кюню жарыкълыгъы барды, тюз жолда барлыкъды деп умут этерчады. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааля аналарыбызны, юй бийчелерибизни, эгечлерибизни, къызларыбызны Аллаху Субханаху Тааля тюз жолдан тайдырмагъанлай, Аллаху Субханаху Тааляны жолунда тюз барырча, Аллаху Субханаху Тааля алагъа иман берсин, жюреклерин ачсын, алагъа, ол тиширыулагъа тийишли болуп, алагъа башчылыкъ этерча, Аллаху Субханаху Тааля бизни, эркек урууланы да, тюз жолгъа Аллаху Субханаху Тааля салсын. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.